Antigo che casete gera Sesiruneso. E che gera un ascivao su Magna de Valeso. Sì. Che no gavemo mai reduto, ma che no. Che m'han dit che a Barrados che i andava a pese, bestiame, a pese, no, che vegniva sì. Parché gera buret, buret de 4 ani. Ai, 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 buret. E che gera mica atrasà sì. E che, dime sti 22. E caminé. Poi 23, 24, dime sti 22, che Napoleon che trasea che camin. De Fransa a Barrados. No, che pese no. E che devarava nes de la Vallonga? No, no, da sì. Da sì. E tuti i bureti vegniva da sì, vegniva anca da Vallonga, Vallonga, che stava l'altro costà, no? Che stava nel costà de Mela, no? L'altro costà. Però se seguim a che camin che pì, che va a Barrados, o che contrari, Barrados che è tut devarà? No, per tornar per Barrados che cava basà lì. Cava basà. E tornar pì là che per le mine de Bucarte, no? Parché che camin che vien de, che Napoleon che trasea, che se gera in montagna. Che camin che trasea per Napoleon. No, e corse la Napoleon che se trova. Un caval che lì, che pasea, e voilà, e trasava el camin. Che parlavan che gera vegnù da sì? Oh. Napoleon? Oh, ma come che trasea che camin? Che gera vegnù, tet? Ah, sì, oh. Ma che trasea che camin, eh? El camin de Fransa a Barrados. Che Napoleon. Eh, beh.